pendusta, pembohong besar. Bara banyak manusia pembohong besar. Sajak dari kalangan ateh sampai kalangan bawah, hiduik dengan dusta dan dusta. Sanang kami jadi pakiah lai, Bapak Ibu. Kami pakiah. Ah, pangkek Tuangku. Ambo pakiah pangkek. Saluruah ko pakiah dah lah. Ado lah baganti di pakiah lah. Pakiah bahasa Arab, pekah tu bahaso awak e, ingek kapado aturan la ilaha. Urang kalau ndak ingek ka aturan Tuhan, Bapak Ibu, pendusta, pembohong, manga urang lain, ampu lai dibohong jo kini lai. Tunggu sabanta, Bang, pulai awak di rumah lai. Ha, ko mode ubilih ni. Nyo manelpon ka mantan SMA e. Ah, pulai di rumah lai. Tunggu sabanta, Bang. Beko telepon liak. Ko hati-hati ibu-ibu muda cantik ye, nan tuo-tuo ndak ado lai ko. Ko nan mudo-mudo, nan umua 40, 35, ah, ko masti bernostalgia waktu di SMA, basobok di Facebook, pindah ka Messenger, di Messenger pindah ka, ah, kan tantu deh tu, ah. Ah. Mangaku je nyo, lo kan anu-anu deh tu, ah. Ah, ko urang koboh tadi tu. Toboh Parupuak. Sintoga ka ma ndak? Sintuak Toboh Gadang Lubuak Aluang sako lagi ka ndak? Ha, urang Toboh Parupuak, Sintuak Toboh Gadang. Yo, masuak Lubuak Aluang. Kecamatan apo? Kecamatan Sintuak yo. Kalau 12 kali 6 lingkuang tu di ma tu? Pakandang tu tak? Ha, kalau iko lah masuak Lubuak Aluang tu tadi, eh. Oh, ndak Lubuak Aluang dah. Ah, Sintuak Toboh Gadang kecamatan ko. Ko sagalo urang Sintuak Toboh Gadang tu urang Parupuak, pastikan Bapak, pastikan Mandeh, dunsanak ambo sadang nan hadir. Jangan Anda dustakan suami Anda. Neraka menganga, neraka menunggu. Tidak masuk ke surga seorang perempuan bilo suaminyo ndak reda. Elok-elok uni-uni nan matah-matah. Kalau andai ndak ka mungkin lai kalau ko. Ngajo andai lah tuo, umua andai lah 70 ah. Manunjuak lai awak yo ko. Awak nan andai nak masuak lah. Ha, ko nak masuak, ko nak lah umua 40 ah, 35, 237 ah, 30 ah, umua baru. Ah, kadang-kadang basobok di Messenger, basobok di Facebook. Ambo sampaikan kepada generasi muda, adik-adik ambo matah-matah, jangan celakakan diri Anda dengan berselingkuh via Facebook. Tu baa nyo ko. Biaso-biaso e lah. Ko basobok urang ko, basobok biaso. Tapi jan sampai beko mambuek janji. Patang ko do, zaman patang ko alumni-alumni mah. Ah, jo. Aduh. Tamaik kaji e. Nyo kalau tamaik kaji tu pedih tu. Nah, jadi ambo harapkan di mano juo induak dunsanak e, kalau adiak-adiak awak nan di rantau, anak awak di rantau, tolong kecek angke. Jangan celakakan hiduik nak dengan basalingkuah. Kini basalingkuah via HP ko, Bok, 89 persen urang mambuek, Pak, Bok. Kalau kini zaman e. Kano ko, kano Android. Dek Android ko bisa nampak muko. Ambo ngaji kini Toboh Parupuak ko ndak, Lubuak Aluang, Istoga, nampak dengan Jakarta ne. Nampak dengan Malaysia, nampak dengan Pekanbaru, nampak di ma-di ma tu ko. Bagi nan siaran langsung seperti itu, ah. Tahu urang ko siaran langsung nampak apo, Pak, Bok? Kan banyak kamera tu siaran langsung, nampak di ma-di ma. Alah tu lo kini media untuk dipagunoan urang untuk selingkuh. Maka istri tidak boleh masuk surga kalau suaminya tidak reda. A masalah iko, hati yang selingkuh, hati yang kotor, hati yang busuak. Kalau hati yang bermasalah, hancurlah kehidupan. Amuah awak iduik awak ancua. Oi, amuah iduik awak ancua. Ha, tobaik awak lai deh. Ha, kayo banyak dah. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur. Astaghfirullahalazim, innallaha ghafurur. Salasai kaji tentang apa tadi, tunggu taibah weh. Oi, jauah pajalan awak lai ko, ha. Bapak Ibu kaum muslimin, doso yang tigo lah awak salasaian. Doso tubuah, doso nyawa, doso hati. Ubek e ko, ubek e nanti sudah rayo di pawirian jo ungku. Kalau basabuik lo, ubek e kini ndak jadi mancaliak pamandangan 17 deh. Sabanta lai awak ka mancaliak nyo deh, ka naiak talangik lai. Nyo lah sudah ka 11.30, Bapak Ibu. Awak ni ka 10.30, nyo kiro 11.30 kiro. Lah banyak tambah e pado anu e. Baa lah latiah awak sadonyo ko ndak? Ari lah 11.30, lu latiah awak lai. Lanjut. Kecek SBY dulu yo, lanjutkan gitu. Kecek SBY nak jadi kecek Jokowi lah. Lanjutkan. Jam 3 tu mambunuah ambo namo e tu. Jam bara lo ka tibo rumah, jam 3 sudah ngaji. Lamo na tu, Bapak Ibu. Ah, kito ulang liak, Bapak Ibu. Kito lanjutkan aja. Dari Thayyibah, lompek kaduo tibo di Madian. Landeh, nan di lua tu lai nampak ambo tu. Nan di lua lah tibo di ma, Be? Ah, kau ndak manyimak tu doh, ha. Andeh kau tahu lah Madean, kecek. Lah, dari Madean, naiak Nabi naiak, "Irkab ya Muhammad," naiak lagi. Lompek nan katigo, tibo Nabi di Bukik Tursinina. Dari Bukik Tursinina tampek turun kitab Taurat dan Injil. Naik lagi ka ateh burak ko. Ais diam, tibo Nabi di Betlehem, Baitullahmi. Baso awak e tampek lahia Nabi Isa alaihis. Lompek nan katigo, kaampek, kalimo, tibo Nabi di Masjidil kecek Quran tadi dibaco dek ungku tadi, tongku tadi, "Lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Malam hari, malam Allah barangkatkan Muhammad dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Antaro Baitullahmi dan Masjidil Aqsa, Nabi dicaliakan Tuhan film siaran langsung, Bapak Ibu. Siaran langsung, siaran langsung ko angko, siaran langsung ko apo nan tajadi tu yo bana tu langsung tu. Ndak ado rekayasa doh, model kini ko siaran langsung namonyo ko, ha. Ha, nampak dek urang di arah ma awak mancaliak ambo kini, arah tu lo urang mancaliak di dalam siaran langsung tu kini ko, di ma-ma. Langsung. Di nampak di Nabi langsung sian ko, iyo. A nan partamo nampak, jihin pirik, bahaso siko e antu suluah. Lai pernah urang siko mancaliak antu suluah? Di ma? Alah pernah mancaliak antu suluah? Alah alun. Kalau alun batunjuakan, kalau alah mun ndak batunjuakan doh. Ingin awak mancaliak batunjuakan caro e. Caro e murahnyo, ambiak suluah. Suluah antu dengan siko. Suluah ndak tantu den deh. Apo suluah ko? Mangalo sabuik. Dung kambie, ah, dikabeh. Ha, yo lai tahu andai cakap samo. Cek ambo kok sabuik tu nan suluah den deh. Ah, diambiak suluah, kalau ingin mancaliak hantu suluah, pasti nampak ando indak doh. Eh, baru dulu tunggu barutuan pasti. Apolah indak ko? Baa caro ko ambiak suluah, agiahan ka antu, antu suluah namo e tu. Balah kan iyo tu nak. Tapi macam antu suluah. Bismillah. Yo, kalau ingin awak mancaliak antu suluah tu caro e. Samo Muhammad, halummi ya Muhammad, halum samo Mak, samo Muhammad. Maza ya Jibril, ini apa ya Jibril? Haza ifrit ya Muhammad. Balsir, taruih Muhammad, jan baranti. Kalau baranti engkau Muhammad, satoboh parupuan e, salubuak aluangan e, umaik engkau ko Muhammad, badapek dek setan ko nanti ya Muhammad. Tu baco Jibril, bacokan doa. Caliak dulu kitab Dardir kalau kami pakiah, disuruah basobok dalam kitab Dardir tu mah. Doa maancuakan setan ini apa? A'udzu bi wajhillahil karim wa bi kalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, sampai bi khairi ya Rahman. Doa salasai, ubilih tatungkuik no sanak yang hadir. Lai dapek dek awak doa tu? Ndak dapek doh ndak? Yo awak ndak ungku doh, ka ndak dapek ndak awak ni. Kalau ungku model ambo ndak dapek yo lah. Kalau andeh kan ndak ungku namo. Ambo tunjuakan kalau nan panjang tu panek nan deh. Nan pendek ambo tunjuakan ambo deh. A'udzu bi wajhillahi karim. Panjangnyo tu mangko, nan pendek pado tu ambo tunjuakan lai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Limo kongko toboh parupuak. Masa a'udzubillahi minasyaitonir rajim ndak dapek? Ah, ndak dapek doa tu mangko lah. Iblis tatungkuik. Pamandangan nan kaduo, Nabi mancaliak urang malakak kapalo, sudah tu Nabi mancaliak urang manguntiang lidah, sudah tu nampak Nabi urang baranang di Sungai Darah, sudah tu nampak Nabi urang manjarumeh muko, sudah tu nampak Nabi urang malakak kapalo, sudah tu nampak Nabi urang baranang di Sungai Darah, sudah tu nampak manguntiang lidah, sudah tu nampak jawi gadang kalua di Batu Ketek, nak masuak ka dalam indak bisa liak doh. Sudah tu nampak Nabi surang Yahudi, sudah tu nampak Nabi urang nyabik padi, nampak urang Yahudi, sudah tu salah. Sudah tu nampak Nabi umur dunia 17, sarolah, eh. Iyo, ambo sabuik sarolah, bilo ka sudah, eh, wah. Ha, disabuik yen deh, gak duo. Nan di surahan duo, kalau sabuik surahan sado panjang lah kaji nan, eh. Ha, di susugo lain tahun katibo deh tangah lai. Lah, siapa ni Jibril? Kapalo dilakak. Tak! Balah kapalo dosa ni. Masya Allah, ya Jibril. Haza man haza? Siapa ini, ya Jibril? Haza ummatuka, ya Muhammad. Ko umaik engkau, ko umaik. Umaik aku ini, iya. Baa kok kapalo e ko dilakak e ko, ya Jibril? Tahukah engkau, ya Muhammad, ini umatmu? Masya Allah. Umaik ambo di ma kampuang e ko? Toboh Parupuak kampuang e ko ndak? Ndak. Ko ndak Toboh Parupuak, ko di Huan Cino ko ma? Oh, patuik lah. Huan tu lain tu deh. Ndak, ma tantu bilo dengken. Lai, lai, lai. Ka Pagai ndak pernah, ndak ka Cino lah. Ambo ka Pagai tu lah bakali diundang, ndak do dapek taruih pai, Bu. Nyo ka Pagai tu mako ndak dapek, nyo pai wak ingken 3 ari nan nek ewo buliah pulang. Ha, tayo tu, ti mau pai. Sawek dulu ingken dah. Lah, ulang baliak Bapak Ibu yo. Ini siapa ya Muhammad? Ini umatmu yang kaniang e ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki e. Baa urang siko lai pernah samo tinggi kaniang wak jo ampu kaki wak? Oi, urang Lubuak Aluang, urang Parapuak, urang Sintoga, lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Bilo? Bayang salah. Sumbayang mayik baa caro e? Ado sujuik sumbayang mayik? Tibo di pauik mayik tu lah. Allahu Akbar tu manggaletang mayik manga ko ha. Ah, bilo nye awak nan samo tinggi kaniang wak jo ampu kaki wak? Cubolah. Wakatu awak subhana rabbiyal a'la wa biham. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Wakatu bilo tu doh, Bandeh? Siko apo baco duo sujuik? Subhanaka Allahumma firli tu. Apo nye? Tuan niang jo kan siko, dak ado sujuik kan siko dah. Oi, duo apo baco sujuik? Siko tu ye. Lah, lah lupo sado lah, eh. Baru napa ya tu? Subhana rabbiyal a'la wa biham. Lagi, subhana rabbiyal a'la wa biham. Ah, itu dia. Sujuik. Urang nan indak amuah sujuik baa ko? Urang nan indak amuah sujuik, indak amuah kaniang taruih ka bawah ko, nanti malakak kapalonyo pakai martel duo, Pak Ibu. Tak balah kapalo itu. Perai baserak banak itu ndeh. Cegak lo liak. Dilokok lo liak, pacah lo. Dilakak lo dari suok liak, pacah lo. Astagfirullah ya Jibril. Masya Allah ya Rabbi. Ini apa ya Jibril? Ikolah umaik engkau ya Muhammad. Nan indak amuah sumbayang di ateh dunia. Alai salamaik awak tu nyo dak? Awak kan lai amuah sumbayang sadek dak? Tadi lai ado awak sumbayang Isya. Ragu je kau. Yo, Pak, bara rakaat siko sumbayang Isya ko yo lo? Sumbayang Isya. Bara sumbayang Isya siko rakaat e? Nah, kan banyak ndak tantu tu, ha. Tando ndak sumbayang, sumbayang Isya tu rakaat niang aja. Bara rakaat sumbayang Isya siko mandeh? Gagu jawab ko, gagu, tayo tigo tampeh. Anok awak, anok je awak salamaik awak je. Anok je, je salamaik, eh. Nah, ampek rakaat, yo lai sumbayang siko tu. Lah, Bapak Ibu, maaf, sumbayang ko memang ambo karian saketek, Bapak Ibu. Soalnyo sumbayang ko adolah isi Isra Mi'raj bana. Sumbayang itu tonggak agama. Man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad adamaddin. Baso toboh parupuak e, sia nan sumbayang bararti beragama. Sia nan indak sumbayang bararti tidak beragama. Baa tu ndeh, kareh nase tu nak? Linda baa dek awak tu. Ko yo maoh ko ndeh, kok bangih jo berang lah, tawajib ambo sampaian ko. Sabab Nabi mangatokan sumbayang tonggak agama. Man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Baso awak e, sia nan mandirikan, managakkan aqamaha, sabananyo samo jo bak managakkan agamo e. Sia nan maninggaan sumbayang, samo jo maruntuah, bararti kesimpulannyo sia nan sumbayang baagamo, sia ndak sumbayang ndak baagamo. Model itu e kaji tu je. Kalau Abdul Somad ni sabuik faqad kafara jahra aja je. Sungguh kecek Nabi, sia ndak sumbayang, nyato urang ko lah kafir yang nyata aja. Tapi kami ndak muanai buik, Bapak. Tapi awak kalau tahu awak sabuik lah, awak. Memang gah tu kecek Nabi, nyo perbedaannyo antaro awak jo urang kafir di sumbayang tu, tu. A tando Islam, nampak sumbayang. A tando ndak kafir, ndak sumbayang. Eh, batua ko kareh nan ko kami lalu sumbayang ko, baru yo sumbayang lah, balai. Weh, ndak amuah ditagah urang ka Jumaik, yo ndak amuah ka Jumaik, mujua je. Awak ndak dari tagah pamarintah, salamo ko ndak jo ka Jumaik doh. Kini dapek kaba ndak buliah, mujua lah awak. Ndak suai nah awak tu je. Iyo, taralah ndak ditagah dek pamarintah ka Jumaik lah. Ah, dek ado covid corona, kini corona covid-19 ado. Ah, ditagah dek urang ka Jumaik, mujua. Kasalah sudah elok nah, suai nah awak je. Dulu, Bapak Ibu, yo, babukak musajik, ndak ado singgah ka musajik tu. Kini tu tengok si ibuik lo tu, nyo ndak ado sumbayang tu lah. Ibuik lo tu di media. Ha, lebih baik takut kepada Allah daripada takut kepada musik, kepada covid corona, kecek. Sedangkan lai babukak musajik dulu, ndak ado urang musajik sakali lah. Kini lah ditutuik musajik, ibuik lo, kokoar lo di lua. Tantang hai karajo. Cek galak lo malaikat, cek, apolah di angko yo, cek malaikat. Cek malu yo, cek malaikat. Corek dek malaikat leh, Pak. Nah, jadi sumbayang tando agama. Di sia nan lai manusia sumbayang beragama. Ndak amuah sumbayang tu ko, ah, sabab eh. Ndak ado sabab dek sakik deh. Ndak ado sabab dek sagalo macam. Sabab urang ndak amuah sumbayang saketek. Karano ndak tagaso manihnyo barubuangan jo Tuhan. Urang kalau tagaso lasuah barubuangan jo Tuhan ko deh, Mak. Ndak ka amuah ningga sumbayang laki mati dah. Tapi kalau ndak tagaso manih sumbayang doh, ndak tagaso lasuah bahubuangan jo Allah doh, tingga sumbayang taruih. Baa ndak tagaso manih engkau, sangenek sabo eh. Karano nan disambah tu ndak tantu. Urang sumbayang, sumbayang lo. Tapi sia nan disambah ndak jaleh dek doh. Sia nan manyambah tu ndak tantu nah. Di ma tagak manyambah tu ndak jaleh bana. Apo nan dipasambahan tu ndak ado doh dikaji eh. Ah, sabo eh. Nyo ndak amuah tibo wirik siko doh. Tanyo cek, tiok ari apo wirik siko jo ungku? Eh, Kamih kali sabanyak urang tibo sadok yo ndak? Ndak. Malah sabanyak urang ko, kalau wirik Kamih paling tujuah urang tibo ko. 12 urang tu paling banyak ko je. Laki-laki tigo je. Ha, ko panyakik ko. Ah, kalau mangaji di wirik tu ndeh. Ambo ndak manyuruah ngaji jo ungku kan ndak. Cuma ambo kecek ndeh, kalau nan mangaji tu wirik tu. Kalau mode jo ambo kini ko, ah, ko sasakali satahun je ko. Maulid Nabi, Isra Mi'raj, Nuzul Quran, Halal Bihalal, tigo kali tu mah nan kalua awaknyo. Ah, tu nan tiok minggu, tiok patang Kamih tu jo guru, ah, tu nan mangaji. Ah, tu nan ka baduduak kaji eh. Sia nan disambah. Tantu dek tu deh, ha. Di ma tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana nan disambah jo nan manyam? Ah, tu kaji eh. Ndak tantu itu doh ko. Ah, yo maleh sumbayang. Baa ko maleh sumbayang, ndak tantu. Awak ka umah Ungku Muhammad Arif, kama tu? Ka umah Ungku Muhammad Arif. Tapi Ungku Muhammad Arif tu nantu dek doh. Umah e tadi ma-ma ndak tantu dek doh. Lah bajalan di tapi labuah tu baliak-baliak. Urang lah baliak lo di Piaman rumah Ungku nyo baliak. Ah, urang a namo e tu? Nan gilo namo e tu. Oi, baliak lah, liak. Kama ko, ka umah Ungku, baliak. Tapi labuah pilintah. Tibo buat luang baliak, baliak. Tibo Pakamba baliak, liak. Lah sanjo baliak, liak. Paja gilo mah juga. Ni urang sumbayang ko banyak nan gilo ni, Bapak Ibu. Sumbayang, iyo, ado buya ambo di kampuang tu, Bapak Ibu, di Tiku tu. Urang sumbayang, "Eh, lah, lah, tu jo sumbayang lai." Sumbayang, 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 sumbayang lah. Ko zaman dulu carito dapek namonyo. Kini Ungku tu iduik lai. Ado urang ka polisi. Diimbau Ungku tu. Iyo Ungku tagah urang sumbayang. Iyo, je. Baa Ungku tagah urang sumbayang. Urang sumbayang, weh, sumbayang lo, tantu indak sumbayang lo, eh, je. Ah, polisi tu kalua cirik, eh, mancerek, je, mati polisi tu lai. Mati polisi tu kini ko. Asiang-asiang je karajo e, cek Ungku. Urang sumbayang, weh, sumbayang lah. Nan sumbayang ndak tantu dek lah. Takana-kana kecek guru tu, ndak disabuik urang dek ambo, eh. Guru-guru bacarito kan. Takana-kana dek ambo, itu kaji nan paliang paralu, nek, eh. Sia sabana e nan disambah? Tuhan Allah ko, itu namo Tuhan tu, Allah. Sia disambah? Allah. Tu namo Tuhan. Bukan Tuhan, cuma namo e tu mah. Ndak namo e tu disambah ko. Apo ko namo e tu ado tatulih tu namo e tu. Ado ko di ma tatulih tadi cek nampak tu. Ah. Kuah namo lo tu. Ndak itu sambah tu lah. Nan disambah tu siapa? Ujuik muhad. Ah, jo Ungku ngaji tu. Nan manyambah sia ko? Ujuik am. Sipaik jo guru ngaji tu. Nan dipasambahan apo ko? Nan dipasambahan, ah. Ko ndak tantu lo, ado Ungku nan nganan ka disambah tu ko. Nan manyambah ndak tantu, disambah ndak tantu. Nan dipasambahan ko, ini, ah, yang karajiah tubuah nan kasa. Tampaik manyambah, ah, yang sabitah. Isi sambah, iman, Islam, tauhid, dan bakaji nek jo Ungku tu ndeh. Ambo sakadar mangecek merek takah tu je tu. Kalau mau taruih lo ka ateh sadolah ko, banti lo wirik lai ko. Ah, lai dah dapek ni sadolah nyo je. Ndak ado doh, Bapak Ibu. Mangko harapan ambo, sudah gayo nanti mulai wirik baliak, ramikan wirik. Nan ma nan alun tantu, tanyo ka Ungku sia sabana nan disambah Ungku. Ko patuik baiat, baiat. Ko patuik bakurah, bakurah. Ko ndak ado je ciek Allah lo. Abih ko tu nyo mati lo tu mah tu. Ganjia lo mode. Tantu indak apo tidok. Hai nyo lo mati dulu. Innalillahi wa inna ilaihi. Lah, ulang baliak. Jadi urang nan malakak kapalo ko urang nan indak sumbayang. Aqimis shalah li zikri. Dirikan sumbayang untuak mangana Allah. Satalah tu Nabi mancaliak urang manyabik padi. Ya, ko cek, ni duo ko nyo deh. Ado padi ditanam tujuah umpun, hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, yes, kalam, tujuah umpun. Sudah ditanam tujuah umpun, masak. Disabik lo, Bapak Ibu. Lah ma tibo siko, siko lah masak lo baliak. Alhamdulillah ya Jibril. Maza ya Jibril? Man haza? Siapa ini ya Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad. Ini umatmu Muhammad. Alhamdulillah. Ah, karajo umaik ambo ko ya Jibril. Baa mangko saelok ko nan nasib e? Baa mangko sakali ko e batanam manyabik je sapanjang maso? Ah, ko karajo di ateh dunia. Iko lo umaik engkau di toboh parupuak ko mamai. Alhamdulillah. Kalau mulai galak, yo, mujua awak ko. Mulai masuak awak kiro mah je. Nan duduak di lua nan main HP tu masuak lah, tunggu masuak jo sanek. Jan kecewa mantang awak di lua main HP, dapek jo palo sanek tu. Kan ado lo urang nan ka surau ko, nyo ka pai mantang kau pulang, awak sagan awak lo magiah sarakah lai je. Pas tu duduak lua mancaliak Facebook, ko nak mamain HP je. Kok ado di lua, kok ndak ado ndak baa. Ko nan paralu nan didanga lai, Bapak Ibu, ah. Tadi masalah lakak kapalo urang ndak sumbayang. Ko sia ko lai Jibril? Iko umaik engkau ya Muhammad, nan lai amuah mangaluan razakinyo di jalan la ilaha. Ado kaji nan paliang andah bana mah. Wa mimma razaqnahum yun. Dan sebagian daripada rezeki yang telah kami beri rezeki, yang telah kami beri razakna tu, kami agiah razaki kamu. Kami magiah razaki, hum, akan mereka, baa pulo mereka itu, yunfikun, manafakahkan mereka itu. Manafakah ko, disadakahan e, tok rumah tanggo e, sekolah agamo anak e, sagalo macam e, pokok e fi sabilillah di dalam kalimah la ilaha. Lai ado diagiah razaki dek Tuhan? Tu lah takuik yo, lai ado diagiah razaki dek Tuhan? Lai amuah lai babao ka surau? Lai amuah sadakah beko? Beko, jan kini. Sudah ngaji 5 minik ni sudah, Bapak Ibu. Lah sudah 17 ko kancang katonyo lai ko. Ah, ini duo pamanang 17 ambo sabuik, Bapak Ibu. Ndak bisa ambo sabuik yang ka-17 e. Sabuik ka-17 ndak jadi, sudah jam 12, Bapak Ibu. Awak ka pulang, gai. Bisuak awak ka sekolah. Eh, ndak sekolah, ado deh. Sekolah tebuk libur laki gayo. Sawah deh suak deh. Ah, bisuak sawah jan pulang di surau ko deh. Beko pulang surau suang mancuru je ka sawah. Ande batetele. Ah, bisuak ka sawah tibo rumah. Lalok dulu, sudah siang subuah masak, tungkui nasi ka sawah jam 8. Jan beko tibo rumah lansuang je ka sawah. Ah, batetele ande deh, dikaja dek Satpol PP mungkin. Manga namo ko sawah malam je. Ko corona ado sawah malam mah je, siang hari dak alah je. Lah, kini Bapak Ibu, Nabi tibo di bukit, di Baitul Lahmi, di Baitul Lahmi tibo di Masjid Aqsa. Sumbayang Nabi duo rakaat, minun Nabi, sudah sumbayang dengan nabi-nabi lain, diatakan aia tigo galeh, aia putiah, aia susu, ko aia susu namonyo kan? Ah, dan aia tuak. Minum Muhammad, awak ka naiak ka langik lai. Nabi bijaksana, diambiak lah aia susu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Amba, bismillah. Kan iyo amba kan? Kalau engkau minum aia tuak ko Muhammad, mabuak umaik engkau nanti di dunia Muhammad. Sedangkan indak minum dulu banyak, nah mabuak umaik engkau Muhammad. Benar engkau minum air susu Muhammad. Tapi sayang ndak babihan. Tu mangko sapatigo umaik Muhammad tu, nyo umaik Muhammad tu banyak, tapi nan jo bana marasoan manihnyo agamo sapatigo nyo, ndak saro lahat. Toba lai. Capek carito, Bapak Ibu, sudah sumbayang dengan nabi-nabi lain, turun janjang di langik. Nan partamo ameh, nan kaduo perak, basipacik di ameh, basipijak di perak. Langik partamo sobok Nabi Adam. Langik kaduo sobok Isa Yahya. Tigo, ampek, limo, nan kaanam basobok Nabi Musa. Langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Taruih ka ateh langik, tibo di ateh langik nan katujuah, tibo di Sidratil Muntaha, taruih Rafraf Mustawa Rahman, Hadratil Qudusiyah, sampai ka hadirat Allah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa assalamu alaina wa ala ibadillahi sa. Kecek Tuhan, assalamu alaika. Ko makam munajat. Munajat ko baso kami suruah babisiak. Kalau kami pakiah, munajat ko, ko munajat ko berbisik-bisik antaro hamba dengan Allah. Allah jo Muhammad babisiak. Kecek Tuhan, "Salamu alaika, assalamu alaika ya Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabi." Dijawab dek Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sa." Ndak ambo salamaik doh, ya Allah, umaik ambo salamaik lo nyo, ya Allah. Oke, kecek Tuhan. Baru Nabi manggarikan tunjuak e. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jan manggarik taruih je, paniang lu urang mancaliak beko. Ko baru attahiyatul mubarakatu salawat. Yo bana kancang. Ah, tu ditangkok dek urang ko lai. Dek, ah, kau tak. Kalau laki-laki tu, model kalau padusi, baa bantuak e? Iyo, bah, kain. Tu masih cudik kato, attahiyatul mubarakatuh salam. Lewat dia, bang. Tibo angko bilo digarian, diakikaian, asyhadu an la ilaha illallah. Di ilah tu garian. Lihat do jo mak, mak. Tadi gaji paso nah samangaik anak, kini lah taunjua aja lah tu ya. Lah takkan tuak, mak? Ndak, ayo tu. Paham? Sudah tu alai. Muhammad, engkau lah tibo di hadarat-Ku. Ya, ada apa, ya Allah? Apa yang kau minta kepadaku, ya Muhammad? Ndak ado minta apo-apo doh, ya Allah. Ambo anak yatim piatu, ya Allah. Kalau engkau tidak meminta apa-apa, aku kasih kau gelar Habibullah. Ulang baliak, Habibul. Dapek dek awak tu dia. Apo dapek Nabi tadi? Kekasih Allah atau gala banamo kekasih Allah. Ah, namo bahaso Arab, Habib. Sudah tu dapek kawatim surah Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum wa yu'adzibkum yasha. Sampai waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil ka. Sudah tu alai ko, dapek sumbayang 50 kali sahari samalam. Nabi langsuang turun, tibo langik nan kaanam, a ko Maek gadang nan unjuak ang nampak den dari Tuhan. Ko sumbayang 50 kali untuak urang toboh parupuak, ya Kak Musa. Ndak ka talok dek urang Sintuak tu doh, dek urang Sintoga, dek urang Bualuang, urang Sumatera Barat, ndak ka talok dek tu doh, Maek. Tu baa caro lai, mintak kurang kateh. Mintak kurang baliak. Dikurangan dek Tuhan, bara takok dek urang lai. Bara dikurangan dek Tuhan. Ndak limo doh, 45. Limo sambilan kali baliak, bilo ka sudah deh, entah. Ina lah, wik limo-limo, baliak lah, baliak lah, baliak. Panjang lah itu ni, 45 lah suanyo deh, ko. Bara tingga lai Muhammad? Limo tingga je lai Kak Musa. Ndak talok di umaik engkau limo tu, tu doh, Maek. Limo tu, tu doh. Tu baa caro lai, Kak? Mintak kurang baliak, mintak je duo kali satahun. Tu katuju dek awak, nah, tu ndak duo kali satahun. Gayo ji, cek. Ah, kecek Nabi Muhammad. Ko danga-danga Bapak Ibu dan di lua jo dalam sarantak dagang ka pulang, sangguik tabuni maliang, saramelek ka tamaik lai. Ah, kecek Nabi, "Wahai Kak Musa, dari 50 Kak Musa, tingga limo je lai Kak Musa. Kalau ndak jo amuah umaik aku nan limo ko doh, ndak jo talok nan limo ko dek doh, banti jadi umaik Muhammad, ndak umaik den tu." Nah. Kana-kana lah tu, ah. Kalau ndak talok limo ko dek doh Kak Musa, ndak umaik den tu doh. Tu deh siko. Kalau di kampuang ambo di Tiku tu ndak umaik den tu doh kecek. Kalau siko ndak umaik den tu deh, baa tu. Ndak umaik den tu deh. Ha, ado tu kan pakai deh. Iyo deh. Iyo deh, kecek. Nah, ndak umaik aku tu doh. Jadi baa lai Muhammad nak minta kurang? Tidak. Ambo turun lai Kak Musa. Turun, iya. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan, dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia. Panek burak maninggi, burak marandah, kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah maik limo kali pagantian, 17 pamandangan. Ado awak tu tongko, limo kali sahari samalam 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah sampai ka hadarat Allah. Kalau andeh dunsanak nan di lua jo dalam, kalau ingin sampai ka Allah, longkah langik nan tujuah dulu. Lah pandai awak malongkah langik nan tujuah? Alun, mangaji jo ungku sudah gayo deh. Eh, ramian wirik sudah gayo deh. Adih anja lah dek sanang ati ambo mangaji sudah ko deh. Nah, lah dek lah sanang ati ambo tu kok kamuah indak awak sudah ko katia lah sia nan indak ka suko pangicuah urang itu deh. Nyo lah adih je gini. Sudah wirik ti tibo. Ado tibo lah. Ti mangicuah diri sendiri. Malah gini tujuan ko. Hayaik, ilmu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Abih ne tongku tu, baik mani tujuah. Lah abih tu baru tingga la ilaha, la ilaha illallah kalimah nan baiak. Kasano sadonyo arifin maniliak. Cubolah pandang bana, pandang jo lapiak. Bilo tapandang duo manjadi siriak. Karam kito dalam kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Panjang stasiun Piaman, tarantang kawek ampai.